Salut, bienvenue dans la vidéo. Petit bivouac de mi-mai avant les Saints de glace. On va bien profiter ce soir. Petit steak de porc avec pommes de terre et poivrons, cuit plus ou moins au feu de bois, à la poêle mais au feu de bois. Et voilà. Je sais pas quoi te dire d'autre. Je vais aller couper du bois. Campement est installé, j'ai changé le tarp, j'en teste un autre. On verra comment la nuit se passe. J'ai pas de sac de couchage donc on espère qu'il n'y ait pas trop de vent. Sur ce, je te dis à tout à l'heure. Ciao. L'eau du lac.
Bon les amis, je pensais rentrer mais ça bouge un peu dans la forêt. Du coup j'hésite à passer la nuit ici. À la base je venais juste tester le nouveau téléphone que j'ai pour pouvoir enregistrer les vidéos. Je galère un petit peu là pour le moment. Mais du coup j'ai eu confirmation qu'il y a un sanglier maintenant qui passe pas loin. J'ai réveillé une femelle chevreuil avant en allant me baigner au lac. Et en même temps j'aimerais bien apercevoir le sanglier cette nuit ou ce soir. Je pense qu'il va falloir que j'aille installer le piège photo. Alors je vais boire mon café au coin du feu, finir ma cigarette. Puis après je vous emmène avec moi pour installer le piège. C'est pas sûr quand même que je passe la nuit là, peut-être que j'irai juste installer le piège et ensuite je vais rentrer parce que j'ai pas pris mon sac de couchage. Et j'ai envie de passer une nuit reposante, étant donné que je fais pas un grand feu ce soir. J'ai juste utilisé la box à feu pour me cuisiner mon petit repas que vous avez vu tantôt. Et là je vais vous laisser parce que je suis en mode selfie et qu'en mode selfie on voit quasiment que dalle. Du coup je vous dis à toutes. Voilà, il passe vraiment juste là-bas. On va aller guetter ça. Bon, du coup les amis, je suis quand même allé installer le piège photo. J'ai pas pu aller très loin parce que comme je l'ai dit, avec les chaussures que j'ai, je peux pas trop me déplacer de nuit en forêt. Je note pour la prochaine fois. J'ai quand même installé pas trop loin. Je sais qu'il passe des fois vraiment pas loin de là où je dors. De toute façon le feu s'éteindra aux alentours des minuit, donc ça le dérangera pas, il pourra passer sans que ça le dérange quoi. On verra si cette fois on aura le sanglier. Il y a vraiment les deux hein, qui passent. Il y a une femelle, une chevrette, et il y a un sanglier. Il y a un renard aussi qui passe depuis l'autre côté. J'ai plus revu depuis le début de la belle saison parce que il y a plus de gens. Il y a des chalets lacustres pas très loin. Et ça pousse vraiment la faune ouest, du côté ouest. Donc voilà. On verra. Va falloir aussi s'adapter. Pour moi aussi. Ça peut pas être bizarre, mais ouais, quoi que. L'été, début, ouais, milieu de printemps comme ça, quand l'activité humaine reprend son cours partout autour, je dois m'adapter autant que la faune. Il faut être plus discret, il faut accepter que les gens fassent du bruit, qu'ils vivent, hein, tout simplement. La Suisse est un petit pays. Et on est vite les uns sur les autres et tout le monde veut profiter de cette belle nature. Sur ce, moi je vais me faire un petit cappuccino. Je vous souhaite une très belle soirée. Cette vidéo est bien plus courte que d'habitude. C'est vraiment un peu une sorte de test. Hein. Je sais même pas si je vais la poster. Ça dépend un peu du résultat que j'aurai avec le piège photo cette nuit. Normalement, ça devrait m'autoriser d'autres sortes de montage. Cet appareil-là. Donc, profitez bien, sortez prendre l'air, allez voir vos amis au coin du feu ou allez-y seul, comme bon vous semble. Et moi, je vous dis à bientôt. Ciao! Ouais les amis, je me suis dit il faut quand même que je vous montre comment je dors cette nuit. J'ai encore allégé un peu le matériel. Je vais gentiment plus pouvoir faire plus light que ça parce que bah, cette nuit ça descend pas en dessous de 11-14 degrés. C'est à pleine lune alors je vois tout ce qu'il y a autour de moi.
Ce qui fait que je peux facilement aller rechercher du bois s'il y a besoin. Bref, avant de m'endormir, je voulais quand même montrer le matériel. Si on peut appeler ça du matériel. Alors, j'ai réussi à sécher à peu près mes chaussettes au coin du feu parce qu'elles étaient trempes. Sinon, pantalon habituel. Puis juste un petit pull, la casquette pour tenir la tête au chaud durant la nuit. Et en fait, le pull, tu peux, hop, c'est les pulls col roulé. J'ai pas pris mon tour de cou. Non pas que je voulais pas le prendre, mais je l'ai oublié. Donc voilà les amis. Sur ce, moi je vous souhaite une bonne nuit. J'espère que le sanglier est passé devant le piège photo. Parce que je l'entends passer de temps en temps. Donc avec un peu de chance, je l'aurai en image. Je vous dis ça tout de suite. Après l'aube. Ciao. Bon les amis, malheureusement je me caille bien comme il faut, il y a un petit vent. Du coup il est 2 h du matin seulement. J'espérais que ce soit un peu plus tard que ça. Mais il est que 2 h et finir la nuit au coin du feu. J'ai désinstallé mon tarp. Comme ça, j'ai pu me mettre au sol, au coin du feu. On va finir la nuit comme ça, tout simplement. Du coup, je vous dis à demain matin. Ciao, ciao. Bon les amis, il est 7 h moins quart. J'ai déjà gentiment repris la route. Pas eu de sanglier cette nuit. Mais bon, la nuit a été bonne, plus fraîche que ce que j'aurais pensé. Il y a eu un peu de vent, il a fait moins de 10 degrés. Mais bon, c'est ça l'aventure. Et moi je vous dis à très bientôt. Ciao.